Lakha 26 Duarbagori constituency along APHLC Women Wing kechengpon. Lakha 26 Duarbagori constituency along Jakong po chiklo niphai 9 arni APHLC asong pen Duarbagori constituency along apestin along sitame Women Wing chengpon tanglo. Bangso Women Wing kechengpon along Duarbagori constituency APHLC maiphu Mondor Sing Ingti pensi mei chepahemphu ponlo. Bangso amei along APHLC asongjapi Rita Kramsapi, Purnima Enghipi lapen penang aman pen kedo asongjapo asongjapi, rong asor polling along maiphu chunbang lapen ke-ongdung rong arat atum chetongdun lapen khei longri kacharekomji alam arsikjik pen chethan chimumpon. Pherangke atum APHLC asongjapi Rita Kramsapi aphan karju alam angton pen arjupon-ik sene. Oh, pini labangso, pini amei kebipon alam the than tha. Pini ladak Duarbagori constituency lake tarik 9 July 2022 arni ladak Women Wing atum ladak so-arlo asong atum ladak kechengji aphan alanglitum chingrumlo lapen nelitum Central APHLC akehaipi Purnima Enghipi, alangli Vice President, alangli pen sitame nangchetongdunlo, lapen nelitum so-arlo asong Central pen vangsi ladak so-arlo asong kechengji aphan dak vanglo. Lasi akehai Mondol Sing Ingti alangli pen japonsi, lapen dak Duarbagori constituency arat do-an sopinso atum ta nangchinghondun, labang angthek nelitum chetheklonglo, lasi ahin ahin pen sitame di Bokajan lapen ke Deihori, Deithor, di kadokave pen sitame alanglitum APHLC pen chehangsi pini so-arlo asong President Secretary pen chenglok arpu bang 25 aphan ingvaiponlo. Tangte labangso laba Duarbagori PS along pen PKS ko-an chetonglo? Dak ke pini ke PS ko-an bak chetong ne, 70 lapuson chetong tahailo. Lasi alanglitum ansose si keklem ponji aphan alanglitum a-PS along sitame alanglitum cheseng ponbompo, si alanglitum pen pachini pon. Tangte neli labangso social media along tame theklong labangso re-election kehang do. Labangso nangtum kechunji aphan ko-an akethe do, labangso angring ko-an the do? Ahokpet alamlo, lake akehai Sar J I Kathar, lapen songjapo songjapi do-an atum sitame ladak State Election Commission labang ke panchayat aron pen keklemdet lake chokche lapusi re-election kedoji aphansi ilitum akechun angring thepiklo, amatsi la kengsang atum lapen ke di Assam kechari atum labang akechokche chetheklong pen sitame alanglitum kachetherak kachephere alanglitum dolo sitame Arnam ahirjume, rat ahirjume pen APHLC atum puthot re-election kedo thudetji angring labang ke thepiklo. Lasi non ako puthot labangso a-case kangthur ponji aphan ke ako non ephrang ilitum chonghonglo. Lasi APHLC atum ke ahokpet pensi keklem kedam lapen rat aphan kapachini ajakong labang ke Sixth Schedule to the Constitution of India lapen paragraph 2 subparagraph 7 lapen paragraph 20 laso aron ateng pen ke methang adim ke methangsi vote joklong chot nangji, thurlong chot nangji, lasi ilitum akhei, ilitum inglong akhei do-an abang ke ning isi si non dobomlo lapen BJP atum keklem kedam kechokche la rat atum chinibomlo, atok ano nahok pen sitame pinso mar kachesong along arloso atum sitame chesong ponbomlo lapen angthek chepaklangsi pini women wing kachesong do-o women wing so-arlo asong atum. Bagori constituency long live! Long live, long live! Duarbagori constituency long live! Long live, long live! Duarbagori women wing long live! Long live, long live! Mondol Sing Ingti long live! Long live, long live! J I Kathar sir long live! Long live, long live! Tangka le kethe kali, rat si kethe. Rat si kethe, rat si kethe. Tangka le kethe kali, rat si kethe. Rat si kethe. Bongo Sena go back. Go back, go back. Bongo Sena go back. Go back, go back. RSS down, down. Down, down. RSS down, down. Down, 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 down. Keche aso aphan voter list amen ingthan nangji. Ingthan nangji, ingthan nangji. Keche aso aphan voter list ingthan nangji. Tame ning bi nangne, ning oi nangne, la ilitum akehai Angtong Ingti Kathar sir sitame jok daprangpo, lapen ansose si ephrang kevangji lang ke ning isi, ning aklong pensi kadokave ta itum kengkam chejor thu nangpo. Itum ahemprek kehang Article 244A 1969 aningkan hemprek longlo. Bonta Congress atum nangne pu amatsi pini arni ilitum keduk kelak plengset, ilitum kesung, ilitum eviction, ilitum inglong akhei aphan an. Lasi ilitum kechesong abang ke ilitum abang ke chesong thip nangpo, lapen ilitum akemang ke lele tik tak abang ke sangdet nangne. Choro la. Long live! Duarbagori women wing long live! Long live, long live! Mondol Sing Ingti long live! Long live, long live! J I Kathar sir long live! Long live, long live! Tangka le kethe kali, rat si kethe. Rat si kethe. Bongo Sena go back. Go back, go back. Bongo Sena go back. Go back, go back. RSS down, down. Down, down, down. RSS down, down. Kaziranga pen Thomson Terang, Luti Kimi News, Karbi Anglong.